Mateo, Kapitulo 18. Kan oras na iyan, nagdulok ang mga disipulo kay Jesus asin naghapot. Si Isay ang pinakadakula sa kahadian nin langit. Nagapod si Jesus nin sarong aking sadit, pinatindog sa atubang ninda, dangan nagsabi, Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, kunday kamo magbakli asin maging siring sa mga aking sadit, day nanggad kamo makakalaog sa kahadian nin langit. An si Sayma na magpakumbaba siring kan sadit na aking ini, iyo ang pinakadakula sa kahadian nin langit. An si Sayma na minaako sa arog kaining aki sa ngarang ko, minaako sa ko. An si Sayma na maging dahilanin pagkasala kan saro sa mga saradit na ini, na minatubod sa ko, mas marahay pang tagulnodan siyanin gapong gilingan sa liog, dangan lunudon sa tahaw kan dagat. Hirak man sa kinaban huli sa mga nakakapakasala sa mga tao. Kaipuan ng God na mag-abot ang mga pagsugot, alagad hirak man sa taong nagiging dahilanin pagkasala. Kunan saro mong kamot o bitis maging dahilan kan pagkakasala mo, putula iyan dangan apunan. Mas marahay pa sa imong lumaog ka sa langit, nasaro sanaan kamot o bitis kikan duwaan kamot o bitis alagad ihulog sa kalayong daing katapusan. Kunan saro mong mata maging dahilan kan pagkakasala mo, hulwata iyan dangan apunan. Mas marahay pang lumaog ka sa langit na saro sanaan mata, kikan may duwang mata alagad ihulog sa kalayo ning impyerno. Day nanggad nindo pagbasang-basangon ang arinman sa mga saradit na ini. Sinasabihan ko kamo, an sa indang mga anghel sa langit, danay na nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Hulitan akin nin tao nagdigdi sa pagligtas kan nawawara. Sa paghuna nindo, ano ang gigibunin sarong taong igwanin sang gatos na karnero, alagad may saro na nalagalag. Bako daw nababayaan niya ang 99 na nasa pasabsaban, nganing hanapon niya ang nalagalag na karnero? Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, kung makuha na niya iyan, urog ang kaugmahan niya dahil kaiyan, kisa 99 na dai nalagalag. Huli tahabo kan sa indong ama sa langit na mawaraan arinman sa mga saradit na ini. Kung antugang mo nagkakasala sa imo, kaulayin mo siya na kamusa ng duwa. Itaram mo sa iya ang sala niya. Kung dangugun ka niya, marahay ta nagkaulian kamo. Alagad kung dai ka niya dangugun, mag-iba kanin saro o duwa katao, tanganing ang lambang tataramon, mapatutuuhan kan duwa o tulong saksi. Kung dai niya kamo dangugon, isumbong mo siya sa simbahan. Kung sagkod sa atubangan kan simbahan, habo kaniyang dangugon, ibilang mo siyang sarong pagano o sarong parasingil nin buhis. Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, an anuman ay pangalad nindo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman ay itugot nindo sa daga, itutugot man sa langit. Giraray sinasabihan ko kamo, kung ang duwa sa indo digdi sa daga magkauyon na maghagad nin anuman, itatao iyan sa indo kan sa kong ama sa langit. Hulit akon may duwa o tulo katao na nagtitiripon, sa ngaran ko, yaon ako sa kaibahan ninda. Dangan nagdulok si Pedro kay Jesus asin naghapot. Kagurangnan, pirang beses ko dapat patawadon ang tugang ko kung nagkakasala sa ko? Sagod sa 7 beses? Bakong 7 beses. Ang simbag ni Jesus, Kundi 770 na beses. Hulit ang kahadian nin langit, nakakaagid sa sarong hadi na buot ng kwintahon, ang mga utang sa iya kan mga surugoon niya. Minapuon pa sana siyang magkwinta, kan darahon sa iya ang sarong may utang nin nagkapirang milyon na pesos. Ang surugo na ini mayong ibabayad, kaya nagbuot ang hadi na ipabakal siya kaibaan sa iyang pamilya. Saka ang gabos niyang rugaring tanganing mabayadan ang utang. Luminuhod ang surugoon sa atubang kan hadi asin nakimahirak. Tawi pa ako nin panahon asin babayadan takakan gabos kong utang. Nahirak sa iya ang hadi, kaya dai na siya pinabayad kan utang, saka pinapuli na siya. Pagluwas kan surugoon, nasabat niya ang kapwa niya surugoon na may utang sa iya ni nagkapirang pesos. Kinwilyuhan niya ini, saka tinuok dangan sinabihan, Bayadin na ako kan utang mo. Ining kapwa niya surugoon nagluhod sa atubang niya asin nakimahirak. Tawi pa ako nin panahon asin babayadan taka. Alagad dai niya ini pinatawad, kundi ipinabilanggo sagkod na makabayad kan utang. Kan mahiling kan ibang surugoon ang nangyari, nabaldi sinda kaya inusip ninda sa saindang hadi ang nangyari. Kaya ipinaapod kan hadi ang surugoon dangan sinabihan, Maraot kang surugoon, pinatawad taka kan gabos mong utang, hulit na nakimahirak ka sako. Nahirak ka man kuta na sa kapwa mo surugoon, siring na ako nahirak sa imo. Naanggot nin makuri ang hadi, kaya ipinabilanggo niya ang surugoon, tanganing padusahan sagkod na makabayad ini kan gabos na utang.
Siring man kaini ang gigibuhon kan sa kong ama sa langit, sa lambang saro na day nagpapatawad ning tudok sa puso kan sa iyang tugang.